Angikubingelele mlaleli ekuseni egameni likaJesu. Imba Goshen Devotion ita kuwe nelivi laNkulunkulu lelitholakala encwadzini yaPhethu wesibili sahluko sokuqala livesi lesibili. Ngilifundza namhla from liversion lekuthiwa i-easy to read version. Ithi Grace and peace be given to you more and more, because now you know God and Jesus our Lord. You know God. Ngivumele mlaleli ngisonge ngemabomu hayi ukuthi siyaqetha lesigaba lesibaluleke kangaka lesolo sisikhuluma ngendzaba yelwati. Ngifuna kuveta nje lamanye emavesi la khomba kubaluleka kwalolwati from different angles. Jesu akhuluma nemaJuda lebese akholiwe kuJohane 8 verse 31 na 32. Verse 31 nguye lo lositshela ukuthi Jesu wakhuluma nemaJuda lebesakholiwe. Verse 32 uthi niyawulati liqiniso, liqiniso liyawunikhulula. Oh, niyawulati liqiniso. Ngalamanye amagama inkululeko yakho njengoba athi Petru lomusa awanze, lomusa awuphindwa phindwe ngekumati uNkulunkulu naJesu Kristu. Indzaba isekutheneni lomusa utawuphindwa phindwa ngoba simati uNkulunkulu. Lokuthula kutawuphindwa phindwa ngoba simati uNkulunkulu. Vani ke ukuthi uthini Jesu. Uthi ndawulati liqiniso neliqiniso tawunikhulula. Inkululeko yethu ivela ekutheneni how much of the truth do we know? How much of the truth do we understand? How much of the truth do we embrace? Niyawulati leli qiniso. Lalela, leli qiniso ufuna silati. Lingaba khona leli qiniso, kodwa nasingalati inkululeko ayikho. Akasho Jesu ukuthi niyawukhululwa liqiniso. Uthi siyawukhululwa lwati lweliqiniso. Hey bazalwane, niyawukhululwa, siyawukhululwa lwati lweliqiniso. Lokusho ukuthi nasinganalo lwati, knowledge, siyawuhlala sibound, ibe impendulo inkululeko, emandla, kunqoba kula dudane nathi, kodwa singakunambithi. Why? Asilati leliqiniso. Umusa utawusi shiya nje solo sinjalo, sithi khanze sidwafeka, siba ngilaba khubatekile emoyeni nasetigabeni tempilo. Leni asilati leliqiniso ngesimo lesiphila kuso. Phela leliqiniso bantu abakethu, liqiniso lelithinta wena, leliphathelene nawe, lelibusa wena, lelihola wena, leliqondzisa wena, lelihaqa wena, lelihamba embi kwakho, lite emva kwakho. Lati leliqiniso. Na ungalati leli qiniso utawukhubateka unako konke empilweni. Noma ke kukhona konke kodwa wena ugqilateke ngoba ungalati liqiniso ngalokuphila kwakho. Ngiyawathanda lamagama lakhulunywa nguJesu. Ndawulati liqiniso. Oh, lingaba khona leliciniso kodwa ukhanze ukuthi uyaqhubeka uyaqinzeteleka leni awulati liqiniso. Kubalekile ke ukuthi leliciniso silati empilweni. Abese umpostoli Paul ubhalela libandla laseKolose sahluko 1 verse 9 na verse 10. Ku verse 9 uthi Paula, "For this reason, since the day we heard about you, we have not stopped praying for you and asking God to fill you with the knowledge of his will." Wow. Kufuna sigqwale lwati ukuze lo musa wanziswe, kufuna sigqwale lwati. Ukuze lokuthula kumultiply, kufuna sigqwale lwati njengebantwana bakaNkulunkulu. Athi verse number 10, "And we pray this in order that you may live a life worthy of the Lord and may please him in every way, bearing fruit in every good work, growing in knowledge of God." Angithuthite phethu ngale ngekumati loNkulunkulu. Uthi ke lapha Paul, sikhule la kumatini loNkulunkulu. Wow. Sikhule ekumatini loNkulunkulu ngoba sakhula ekumatini loNkulunkulu. Siyawukhanza lempilo yethu imbilo mntwana sekhaya leyanzelwa ngumusa, leyanzelwa kuthula. Athi umbhali waThithu umpostoli Paul sahluko 1 verse 1, "Paul, a servant of God and an apostle of Jesus Christ, for the faith of God's elect and the knowledge of the truth that leads to godliness." uNkulunkulu akasiside mntana sekhaya, sesihumela kumpela sonto asilati leliciniso, asilikholo leliciniso, asilati yona ngqikithi nje khona sitowukhona kukhululeka etimeni ngoba silati liciniso. Amen.